a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Come on, church. Sing amen. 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 Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. There's a race, there's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. Amen. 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 Give me power every hour to be true. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Siasi, he efiafi ko eni ko e efiafi fakakoloa. Toe hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ʻetau moʻui ke tau toe aʻusia mai ʻa e efiafi ko eni. ʻOku lau ki ai ʻa e tohi ʻa ʻEfesō. Talamai ʻoku tau moʻui he kelesi. Talamai ʻoku ʻikai mei heʻetau ngaahi ngāue, telia naʻa tau pōlepole ai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ʻene ʻofa taʻelauia, ʻoku ke meʻa mai hena, pea u tuʻu atu heni ke ta ʻave pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua. Tokotaha ʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he efiafi ko eni ʻoku ou tui ʻoku lelei e tokotaha kotoa pē. Ko e meʻa fakaʻofoʻofa, ko ʻete vakai atu ʻoku fofonga malimali e tokotaha kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku ngāue, ʻoku ngāue, pea ʻoku ʻaonga ʻetau ngaahi feilaulau. ʻO e 21. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻoku lele ki he 21, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻoku 66, pea u fanongo atu ʻi ai e kalasi ʻoku 612. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fai kotoa pē ke langilangiʻia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Pea ʻi he efiafi ko eni, kāinga, ʻoku ou tui ʻoku kei laumālie lelei pē ʻetau tangataʻeiki faifekau, Sione Tuʻavao Maʻake. Pehē ki hono hoa, Soana Maʻake. Fakafetaʻi ko e tokoni faifekau, Mōsese Siale, kae ʻumaʻā hono hoa ʻAna Siale. Fakafetaʻi ko e poate, ko e tuʻu tafaʻaki, Haʻafangavai kae ʻumaʻā Tiola, ʻAmelia Hola, fakafetaʻi ki he ʻEiki, mo e toenga e poate. Ko e fakafiefia sio ki he, ko e ongo fineʻeiki eni ʻetau siasi. Hola Naufahu kae ʻumaʻā Mele Palelei. Ko e fakavelevela pē ʻi he efiafi kotoa, ʻi he efiafi Sāpate. Talamai he hiva naʻa tau hiva ai he efiafi ni ʻoku vela hotau loto. Ko e fakaʻamu ia siasi he efiafi ko eni. Pea ko e ngaahi maʻuʻanga kelesi kotoa pē ʻi heʻetau ʻunuʻunu mai ki hono Saione, tuku ke ʻi ai e vela hotau loto ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻIkai ke ha laka ia ʻe tonu, ʻikai ke ha fakafeangai ia ʻe taau. Ka fakafetaʻi pē ko ʻene kelesi. Haleluia. ʻE siasi, ʻoku ʻoatu ʻa e talitali lelei, talitali fiefia ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻOku ou laveʻi ʻoku ʻi ai e kau ʻaʻahi he efiafi ko eni, faifekau Penisimani Lalahi. Naʻa ku laveʻi faifekau ko eni ko e faifekau fakaʻevangeliō fuoloa ʻa e Siasi Uēsiliana. ʻOku tau ʻi heni he efiafi ko eni, pehē kia Miki Holo mo hono hoa he efiafi ko eni, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo fai tāpuekina homou moʻui. Pea mo koe pē ko ha ʻaʻahi he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ke laveʻi atu koe, fakatauange ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne hanga ʻo fai tāpuekina kotoa pē ʻetau moʻui. Tuku ke tau maʻu ha loto hangamālie, tau ʻunuʻunu mai ko e folofola, ko e hā e folofola ʻoku teuteu ke tau fanongo mo tau ako mei he efiafi ko eni, tau ʻunuʻunu mai mo e loto ʻoku hangamālie. Tau ʻamanaki lelei pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau sio pē ki ai, ko ia pē ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea pehē foki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fai tāpuekina kimoutolu. Naʻa ko ha efiafi pehē ni eni ke alasi ai hoʻo moʻui. Talamai he kiʻi hiva ʻoku tau faʻa hiva ai, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne ngāue he fonua. Haleluia. ʻI he moʻunga māʻolunga, ʻi he teleʻa māʻulalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau hoko mai ki he konga hono ua ʻo ʻetau polokalama he efiafi ko eni. Ko e konga ko eni ko e foaki ʻetau ngaahi vahehongofulu, ko ʻetau ngaahi meʻaʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki siasi, ko e tefitoʻi tui eni ʻa e Siasi Fakapenitekosi ʻoku tau kau ki ai. Ko e foaki ʻo ʻetau ngaahi vahehongofulu mo ʻetau ngaahi meʻaʻofa. Kāinga, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ho nima ke ke foaki, fakafetaʻi ki he ʻEiki, he kuo ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻo ʻafioʻi. Ka ʻi ai ha meʻa ho nima ke ke foaki, foaki fiefia. Talamai ʻomi pē ko e fakalotolahi. He kuo tau ʻosi angamaheni pē ai ʻi he ʻi he lau ʻa e tohi ko ia ʻa Malakai, vahe 3, veesi 8 ki he 10. ʻOmi pē ko e fakalotolahi kiate kitautolu he efiafi ko eni, siasi. ʻOku ʻomi ʻe Malakai ko e fakamanatu. ʻOku talamai, ʻoku ou lau foki ko eni, ʻoku ne fakamanatu kiate kitautolu, ʻoku ne ʻomai e meʻa ko eni ke ʻoua te tau kaihaʻa. ʻI heʻetau kaihaʻa, ʻe hoko mai fakamalaʻia. ʻI heʻetau faitotonu, talamai te ne hanga fakaava e matapā ʻo langi. Te ne fakaava e matapā ʻo hēvani, pea te ne huhua. Heʻikai te ne hanga haʻu ʻo ʻomai tahataha. Talamai te ne huhua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Huhua pea te ne hanga lilingi e tāpuaki kiate koe. Ko taua pē ke ta tui, pea ta fai e laka, pea ta faitotonu, ka ta sio ki he tāpuaki, kāinga, ʻi he efiafi ko eni. Ko e fakalotolahi ia ko ē mei he tohi ko ia ʻa Malakai. Malakai vahe 3, veesi 8 ki he 10. Pea pehē ki he lau ko ia ʻa e tohi ʻa Hepelū, vahe 13, veesi 16, talamai, ko e fai lelei mo e foaki ke ʻoua naʻa ngalo. He ko e ngaahi feilaulau ko ia, talamai ʻoku leleiʻia ai hotau ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole atu leva ki he ongo ʻasa, ko ʻIsi kae ʻumaʻā ʻa ʻUhila. Kātaki fakamolemole mo lava mai ki muʻa ke tānaki ʻo e meʻa ʻo e efiafi ko eni. Haleluia. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ngāue fonua, mei moʻunga maʻolunga ki he teleʻa maʻulalo, ngāue Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ngāue fonua, mei moʻunga maʻolunga ki he teleʻa maʻulalo, ngāue Laumālie ʻo e ʻOtua. The Holy Spirit in the land, reach out and touch it while you can. From the high, high mountain to the low, low valley, the Holy Spirit in the land. Haleluia. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko kimautolu eni ko e fānau fakatupu houhau ho ʻao. Mau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni, ʻe ʻOtua, ke mau fakafetaulaki kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni, ʻe ʻOtua, ke mau fakafanongo pē ki ho leʻo, Sīsū. Tuku ke ke lea mai kiate kimautolu ʻi hoʻo folofola, ʻe Tamai. Mau hanga hake, ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e meʻaʻofa, ko ʻemau vahe hongofulu, ko e foaki, ko e fakahaaʻi ʻemau houngaʻia, ʻe ʻOtua, ʻi he ʻofa hulu, ʻi he ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona ke fai ki heʻemau moʻui, ʻe Tamai. Mau lotu ʻe tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻa e meʻaʻofa kuo mau tānaki he efiafi ko eni. Tuku ke ʻaonga ia, ʻOtua, ki he ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina ʻa e tokotaha te ne tūtuuʻi hoʻo folofola, kae ʻumaʻā e team worship, Lord, ʻi he efiafi ko eni. Tuku ke mau haʻu, ʻe ʻOtua, pea tuku ke vete homau ʻelelo, ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko koe ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Haleluia, fakafetaʻi kiate koe. ʻEiki, fakafetaulaki koe, ʻOtua, ki ha loto, ʻe ʻOtua, ʻi he efiafi ko eni. Ki ha taha ʻoku ne fiemaʻu ʻa e tokoni, ʻe ʻOtua. ʻOku mau loto te taki hake ʻa e tokotaha kotoa pē, Tamai. Tuku ke mau haʻu kotoa pē ʻo tukulolo ʻi ho ʻao. ʻIlonga ha lelei, ha langilangi, ʻoku mau fiefia ke mau fakafoki ke fakateunga ʻaki pē ʻa e ʻAfiona, ʻia Kalaisi Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kātaki ko e kiʻi fanongonongo pē eni ki he potungāue ko ē ʻa e kakai fefine. Kātaki ka hili ange ʻemau ʻaʻanga kelesi he efiafi ko eni, mou kiʻi tatali pē heni, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku tokanga ki ai e palesiteni. Ko ia pē, mālō, ʻofa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Praise the Lord. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga. Please rise with me. Ko hai ʻoku fiefia ke ʻi heni he lotolotonga ʻo e ʻEiki? Hallelujah. It's been a long week. This day is the best day. Haʻu mo e loto fiefia, laumālie tauʻatāina. God is here. Hallelujah. Jesus burning within. I cannot contain the joy you have given. So I will Jesus burning within. I cannot contain the joy you've given. So I will praise you, praise you with all that I am. Jesus burning within. I cannot contain the joy you've given. So I will praise you, praise you with all that I am. Let's sing the chorus. There is fire. There is fire, fire, fire burning out of control. It is in my heart, in my heart, burning for more of you. There is fire, fire, fire burning out of control. It is in my heart, in my heart, burning for more of you. Holy Spirit, Holy Spirit, moving. The wind is blowing, revealing your glory. It's got me away, me away, to sound your name. Holy Spirit, Holy Spirit, moving. The wind is blowing, revealing your glory. It's got me away, me away, to sound your name. There is fire, there is fire, fire, fire burning out of control. It is in my heart, in my heart, burning for more of you. There is fire, fire, fire burning out of control. It is in my heart, in my heart, burning for more of you. Because of you. Because of you, Jesus, no water, no water, no water can cool this fire. Let's sing it together. Because of you, because of you, Jesus, no water, no water, no water can cool this fire. There is fire, there is fire, fire, fire burning out of control. Yes, it is in my heart, in my heart, burning for more of you. There is fire, fire, fire burning out of control. It is in my heart, in my heart, burning for more of you. It is in my heart, it is in my heart, in my heart, burning for more of you. It is in my heart, it is in my heart, in my heart, burning for more of you. Hallelujah, Jesus. We give you glory, Lord Jesus. Church, as we get ready to worship our God, this is your time with God. This is the time that you get to speak to God. Say the things that you've been wanting to say. God, I thank you. God, I love you. God, you are the most important thing to me. As we move into a time of worship as our corporate church, it is important that you know God can see you. ʻOku ʻafio mai e ʻEiki kiate koe ʻi he momeniti ko eni. ʻOku vakai mai e ʻEiki, ko ʻene fofonga ʻoku ʻiate koe. ʻOua naʻa ke veiveiua, ʻoua te ke toe holomui. ʻOku ʻi heni ʻa ʻene Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ai ʻEiki ʻoku mau kole atu kiate koe. ʻAfio mai ho Laumālie. Tafe ʻi homau lotolotonga. Fai ha mana ʻEiki, fai ha meʻa foʻou, fakaʻā ki homau mata ke mau ongoʻi, mo homau telinga ke mau fanongo ʻi he lea ho Laumālie. Yes, Lord God. Come with a heart of worship. Haʻu mo e loto tukulolo moʻoni ki he ʻEiki. Te ne fakaai. Meʻe. For nothing can contain what Jesus has done in us. Lord God, you move mountains. You make a way where there is no way. That is the God that we serve. Pea ko ia ʻEiki, mau tuʻu he efiafi ni ke ʻoatu kiate koe ʻa e langilangi, ʻa e ngeia, ʻa e fakafetaʻi, ʻa e hū. He ʻoku taau mo koe ke ke maʻu. ʻOku ʻikai homau ivi fakatangata, ʻikai ʻEiki, ka ʻi he anga vaivai mo e ʻilo moʻoni ʻa e liliu kuo ke fai. Yes, Lord. Ko ia ʻoku mau tali ʻio. ʻIo ʻEiki, fai mai ha fekau. Fai mai ʻEiki ha fekau. Ke u hoko ʻaonga ʻi hoʻo ʻAfiona. ʻIo ʻEiki. A vessel of honor for God. That is what we want to be. Pea ko ia ʻEiki, tonight, in this place, in Father's house, you are doing new things. You are moving mountains. And you are speaking to us tonight, Lord. Yes, Jesus, we won't go back. There's nothing there for us, but we will move forward with your Holy Spirit. Thank you, Lord. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa. Mālō ʻEiki hoʻo tauhi. Mālō ʻEiki e fakamoʻui. We do not deserve, Lord God. We can never repay what you have done for us. But what we can do for you in this short time we have of life, may we give you the glory and the honor and the worship alone forever and ever. And everybody says, Amen. And everyone says, Amen. Hallelujah. Oh, praise Jesus. Glory. Oh. The band are on fire today. Hallelujah. Tau toe fakapasipasi. ʻIkai ke tau ʻi heni ke fakahikihiki ha tangata, pe ko ha faifekau. Ko ʻetau ʻi heni ke fakahikihiki hotau ʻEiki. We are here to lift our Lord. ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, He is the Lord of lords and the King of kings. Pea ke langilangiʻia tokotaha pē hono huafa. Amen. May he alone get all the glory. Praise the Lord. Hallelujah. ʻI he efiafi ko eni ʻoku ʻi ai e tokotaha makehe heni. This evening we have a special visitor. E tamaioʻeiki ko eni naʻe fai pē feohi ʻi he kuohili. We have spent time with them previously. Taimi he kei Wally Park ai, ʻiloʻi ʻe kinautolu ko eni, kiʻi matuʻotuʻa, Hafanga, Leona, Sese, mo kinautolu. Naʻe faʻa haʻu e tokotaha ko eni, e tamaioʻeiki ko eni ʻo ʻaʻahi mai kiate kitautolu he taimi ko ia. This person came and visited us. Fakaʻofoʻofa ʻoku ʻi heni ʻi he ʻaho ni. And he is here this evening. ʻOku ou fiefia ke talitali loto houngaʻia ia ko hono ʻuhinga ke haʻu pē ʻo fai, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko ʻene hiva, pe ko ʻene kiʻi vahevahe pē, pe ko haʻane talaloto. It was a short testimony or song. Ka pe ʻoku haʻu mai haʻane tangai paʻanga ke tufa mai haʻatau kiʻi sēniti heni. Lelei ke tau fakapasipasi ʻo talitali Penisimani Lalahi ke haʻu. Give him this opportunity. Hoko atu. Testing, one, two. Test, hello, hello. God is good and all the time. ʻE, tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Ko e ʻuhinga meʻa ko ē naʻa tau mavahe ko ē mei he ngaahi siasi Metotisi ʻi ʻIngilani mo ke tau ō mai ʻo moʻui fakapenitekosi. Pea ko e ʻuhinga moʻui fakapenitekosi, ke tau hiva lele pea tau hopohopo ʻoku tau tauʻatāina ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ē? Pea te tau ʻalu kita ki ha siasi fakapenitekosi, nau ʻela fakakatolika mai mo fakauēsiliana, ʻikai ko ha siasi fakapenitekosi ia. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi, ko e tama foloasou au ia, ʻoku ʻikai ke natula au ia ke puke au he maika ʻo e pulupiti. Fiemaʻu ke u kiʻi ngaungau holo pē naʻa ku mohe au ia. Ē? Teʻeki ke fai ʻeku, ha meʻa ʻe tuku he ʻEiki te u ala lava ʻi he efiafi ni. Ka tau hanga ki he ʻOtua ʻo lotu. Tamai, mau fakafetaʻi atu pē ki he ʻAfiona. Ko hoʻo kelesi mo e ʻofa pē ʻoku mau feʻiloaki ai. Mau sio ki he nima mālohi mo e nima mana ʻo e ʻAfiona. Mo ho nima fakaofo ke fakafetaulaki kimautolu. Mo siʻi tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e kāingalotu. ʻOku ou lotu pē ʻOtua ki he ʻAfiona, hifo mai ho Laumālie ʻo ke hanga ʻo tāpuakiʻi kimautolu. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Te u fai atu pē kiʻi talanoa ko eni, pea ʻosi ko ia te u kole ki he kau tā meʻa ke nau tokoni mai kiate au, ʻoku ou fie fai kiʻi hiva, ē? Ko e kiʻi hiva ʻoku ui ʻe he tokolahi ko e Koeli. Ko e kiʻi hiva ena naʻe tohi ʻe au. Ka naʻe ʻikai ke u hanga au ia ʻo fakahingoa ko e Koeli, naʻa ku hanga pē au ʻo hiki ko ʻeku kiʻi talaloto, my testimony. Ka ʻoku ou ʻomi he kiʻi ka au ke u toe warning atu e meʻa ko eni. Ko e talanoa eni ki ʻAmelika. Ko e talanoa eni ki ʻAositelēlia. This is a story about America. Ko e tuku fai ko ē ʻa e lī ko ē vahe 10. When we would give our tithes. Fanongo e finemotuʻa ia, ʻoku ʻi ai e pēpē ʻoku tangi hake hono tafaʻaki. Ka ʻoku hala he pēpē. But she has no baby. Ē? Hanga he finemotuʻa ʻo vakai hake ʻene kiʻi kato, ko ʻene peesi paʻanga ʻoku ongo mei ai e tangi. Inside her purse, there was a cry come out. Pea ne ala hifo ko ē ki he peesi ʻo toʻo hake. She touched her purse and looked. Vakai ko ē feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e sieke. Well, in the part where there was a check, ʻIkai ke tangi ia mei ai. There was no cry from there. Haʻu ki he nouti. And to the notes, ʻIkai ke tangi ia mei ai. No cry from there. Haʻu ki he kiʻi tafaʻaki ko ē naʻe laku ai ʻene fanga kiʻi koini, ko e fanga kiʻi koini ʻoku nau tangi ngalangala hake ki he fineʻeiki. Fanongo mai, ko e hanga ʻai atu e foʻi hiva he ʻoku ou maʻu lelei. Let me give you this song. Pehē e foʻi hiva. The song says, ʻIa ue ho kākā. Hoʻo haʻu ki he lotu pea ke ala mai ko ē kia mautolu e koini. Pea ke toki ʻalu ki he sōpingi pea ke ngaohi ko ē sieke mo 150. Tau pasipasi fakafetaʻi ki he. ʻOku ou ngāue ki he Siasi Penitekosi ʻe fā ʻi Fisi. I worked for ʻUluaki Sāpate ko ē mau vahe 10. Fiji. Sorry. And then I saw in our tithing, ʻOku ou fanongo atu ki heʻemau lī paʻanga, ʻoku ngangana atu e koini ki he meʻa. There were coins that were rattling in the bag. ʻOku ou fai leva e talanoa ko eni, pau taʻanga nautolu. Kau Fisi. And I told them this story, Fijians. Hūfanga he fakatapu. Meʻa ʻoku mou masiva pea pakupaku pehē ai, ko hoʻomou kākā e ʻOtua. With all due respect, we cannot deceive God. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga au ko hotau siasi, ʻoku ou fakamanatu atu pē kia moutolu. He ko e lea ko Malakai vahe 3 veesi 10, ko e talamai ʻe he ʻOtua, ʻoku mou kākaaʻi au, mou kaihaʻa mei hoku fale koloa. Hallelujah. Amen? Amen. Ko hoʻo ʻalu ko ē ki fale koloa teke mai ko hoʻo tūloli, ē? Ka pehē atu 400, 500, 1000 tupu, you paid. Ka ke haʻu ko ē ki heni, toki ʻalu ka 10 mo kulokula. ʻIkai ke ke ʻalu ko ē ka engeenga mo lanu mata. Meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Kae tāpuakiʻi e siasi. To bless the church. ʻIkai ko ha lea atu ʻa Peni Lalahi kia moutolu. Ko e lea atu eni ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. He mou sio pē mou te tanga fakaʻinimi. Kapau ko homau siasi ni tongo tang. Hiki nima moutolu mou ke ō mai ʻo laku koini he vahe 10. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi. Hallelujah. Let's give a Ko e kole ki he kau tā meʻa ke nau maʻu tokoni mai. Ask the band to please come forward. Kapau ʻoku ala lava. Kiʻi hiva faingofua. The easy song. Talanoa ki he team worship, ʻoku ʻikai foki ke pehē ʻetau tā meʻa ʻatautolu. Talanoa pē eni ia ki he ngaahi worship ʻi muli, tautautefito ki ʻAmelika. Worship teams in America, not here. Ko e kau tā meʻa foki ʻoku ʻikai ke moʻui fakatapu ia. Naʻa nau tā hulahula nautolu he pō ko ē, pō Tonaki mo e Falaite. Ē? Amen? Mou manatuʻi ko e lea eni ʻa e faifekau Penitekosi, ʻa e Siasi Penitekosi ʻa Levisi. Talaange he faifekau, ka ʻikai ke tali ʻa Sīsū. If you do not accept Jesus, te ke ʻave e laui miliona ʻo e kakai ki heli. A million people will go to hell. Pea ko e tau tohanga tuku hifo e tokotaha ko eni. Ko au, ko tā meʻa lea ʻoku lahi ange he kau tama ko eni ʻoku tuʻu atu ko ē ʻi mui. Hoku taʻu tā meʻa. Ko ʻeku taʻu 68 eni. I am 68 years old. Naʻa ku ʻalu he meʻa ko eni tā meʻa ko e faifekau he hiva ua mo e tā meʻa ʻuhila. And I was Ko au pē he Siasi Uēsiliana naʻe ʻi ai ʻeku tā meʻa ʻuhila. I was the only one in our church. Ē? Pea ʻoku tau fakaʻamu tautolu, fakamolemoleʻi pē, ʻoku ʻikai ko ha fakamaauʻi moutolu. ʻOku faʻa ʻalu ki he fanga kiʻi siasi. Siʻa tuku kita ki he kau worship, tika ʻaupito ʻai ke tau kiʻi tānima ki ai. Tika ʻaupito ʻetau kau, te mau worship ʻa tautolu. Hallelujah! Tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Eh? We can feel the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ko e kiʻi fanga kiʻi kau tama eni. Ko e fuoloa lahi ange honau haʻu ʻonautolu. Some worship teams. Kulokula honau lipstick ʻonautolu ia. Lipstick is brighter and they Ka hiva mai au ha, no power. But singing with no power. ʻIlo naʻe haʻu e Laumālie ia ki Tonga, naʻe ʻikai ke fokotuʻu e Penitekosi. Before the Pentecostal church. Ko e Siasi Uēsiliana ia naʻe haʻu e Laumālie ʻo afe ai. It was the Wesleyan Church. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ko ē naʻe fai ai, ko e kiʻi hiva naʻe pehē, "Hau tao, hau tao, ʻo mamata he kolo." Te ke fie ului he kiʻi hiva ko ia? Kai taʻeoli, taʻeoli. Tika ange hiva ʻe tau ko. Ka naʻe hā, naʻa nau hiva nautolu mei he tefito honau loto. Naʻe ʻi ai e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Power of the Holy Spirit. Pea monūʻia ai ʻa Tonga. That is the favor of Tonga. Pea ko e Laumālie ko ē naʻe tafe ʻo ʻalu ki he Pasifiki. The Spirit came Moʻui ai ʻa Fisi, went all over the Pacific. Samoa, Papua New Guinea, Solomone. Yes. Fiji, Samoa. Pau tau kei polepole he lau. Tau pasipasi fakafetaʻi. Hallelujah. Let us. Fiji, ē? Veesi ʻuluaki, veesi ua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi hiva ko eni naʻa ku tohi ia he taʻu 1992. ʻOku foki pē ko e himi faifekau ʻi Haʻapai naʻa ku ngāue ai. When I left Pea ui au ʻe he organization ʻoku ui ʻi Tonga ko e Navigator Tonga. And the Navigator Tonga organization. Pea u puna leva ki Tongatapu. And I flew to the main island. Ko au ʻa e main speaker ko ē he ʻapitanga. I was the main speaker of that conference. Naʻa ku hanga ʻo totongi hoku kiʻi mōtele ʻi Keleti Beach. I paid a motel. I have a good time there with the Lord. Taimi ko ia hanga he ʻOtua ʻo fakamanatu mai kiate au. Hey. God reminded me. Ko hoʻo ʻalu holo ke manatuʻi ko au naʻa ku fakamoʻui koe. As you go on your way, I am your Savior. Ko u talaange, ʻIo ʻEiki, ʻoku ou manatuʻi pē. I said, "Yes, Lord, I remember." Kau tau atu leva ki ʻolunga kamata ke tohi e kiʻi hiva. And I began to write this song. Manatuʻi ko e talaloto ʻoku meʻa pē tolu te ke lea ai. ʻOku te haʻu koe ai ha veesi malanga, ʻoku ʻikai ko ha malanga ia. Ko e talaloto, your history. Ko e ngaahi foʻi lea history. His story. Talanoa pē koe ʻi ho story, ʻoua te ke talamai, ko ʻEfesō vahe 1 veesi 33. Alright. Pea u fakakaukau leva ke u hanga ʻo tohi e kiʻi hiva, pea u kamata pē au ia, my story. Pehē ʻe Paula, ko au ko e fakatanga lotu au. Fanongo mai ke u kamata ʻaku, ne u manatu ke au ko e angahala. I remembered I was a sinner. Pea ko e veesi ua, koeʻuhi naʻa ku tali ʻa Sīsū, he ʻalu ange pē ʻa siana ko ē naʻa ku haʻu ʻo ako ai ko ʻAlani Uoka, he malanga ʻa e tangataʻeiki. I accepted the Lord. ʻAho 2 Mē ʻo e taʻu 1978. May 1978. Ko e ngaahi veesi naʻe toki ai hoku loto ko e pehē. Ko ia ko ē ʻe tui, te ne maʻu moʻui taʻengata. He will receive eternal life. Pō ia, ʻoku tau tuku ia, mahalo tau poto ʻa heli ki ʻolunga kau ʻalu hifo ki lalo. Taimi ia naʻa ku kei ʻi he fakalusa e moʻui. Konā pea ʻoku ou maʻu ia ke u toe lea ki he ngaahi meʻa ʻo e taimi ko ia. I'm ashamed to speak of the things from that time. Kae pehē hoku loto. But my heart said, Jesus, Sīsū, ko koe pē naʻa ku haʻu. Only you. Ko e ʻofa ia ʻaʻau, ko e ʻofa lahi. Your love, your great love. Pea ʻoku ou fakafetaʻi atu, ʻoku ou fakaʻatā ke u lava he monū ʻo e moʻui taʻengata. You allow me this opportunity that I would find favor before you. Koeʻuhi ko ʻeku tā meʻa naʻe hanga hoku talēniti ko eni ʻo taki au ki he ngaahi feituʻu. Talanoa foki ko ē ʻa e folofola ʻia Sēmisi, ko e takaua mo māmani ko e fakafili ki he ʻOtua. Yes. ʻIkai ke toe ha fale hulohula he kuo hū atu ai, ʻave he hiva pehē ni. taking me to many places. Veesi fakaʻosi ko ē ʻoku hiva. Talu ʻeku tali ʻEiki pea u talaange Sīsū. My song, I said, Jesus, Foaki atu ʻa e meʻa ni. Give you all. ʻAtu ke ke langilangiʻia ai, pea langilangiʻia ai hoʻo fekau. In your command. Ka te u hiva atu e kiʻi hiva he taimi ni. And I will sing you this song now. ʻO fakatau ki mala mo ʻeku ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Fonu ilifia mo fihi hoku hala. Sīsū ko koe. Haleluia. Haleluia. Tau pasipasi ʻofa. ʻEiki, ʻave pē langilangi pea mo e kolōlia pea maʻana. Mālō ʻaupito kau hiva. Pau te u toki fiemaʻu pē moutolu, te u toki ui atu pē. Teʻeki ke fai haʻaku kiʻi vahevahe, ʻoku ou fakamālō lahi ki he faifekau. Give great thanks to the pastor. Hoʻo anga fakatōkilalo. For his humility. Ka ke ʻomi e faingamālie ko eni maʻaku. And allowing me this opportunity. ʻOku ou ʻilo pē au ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. It is not an easy thing. Ka koeʻuhi ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻiate koe, ʻoku ou maʻu ai e faingamālie ko eni. ʻOku ou kole ke tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. I have this opportunity. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, pea ʻoku ou fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki, pea ʻoku ou fakatapu foki ki Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono fāmili, pehē ki he faifekau tokoni. Kae ʻumaʻā kimoutolu e mēmipa e poate, pea pehē kiate kimoutolu ʻa e ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā ngaahi fofongaʻi faʻē, pehē kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi fofongaʻi fāmili, ʻoku mou meʻa mai ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakatapu heni kia Visone kae ʻumaʻā siʻono hoa, mau lava mai ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakamolemole pē ki he fakatonulea, ko au foki ko e tama malanga pea ʻoku ou toe faiako. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku konga Niua, ko e tama Haʻapai pē au ia. Ka koeʻuhi ko e lea māmālie ʻe mole ai e taimi. Amen. Pea ʻikai ke ʻi ai ha fakatonulea ia te ma tuku taufetuli he ʻoku ou fuʻu veʻeoma ʻaupito au ia. Ē? Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Ko e kaveinga naʻe ʻomi he ʻOtua kiate au he taʻu ni, talamai e meʻa ko eni. The theme God gave to me. Faifekau, ʻoku ou malanga pē au ʻoku ou talangofua, ka ʻoku ʻikai ke u toe fie malanga au ia. Talamai he Laumālie kiate au, Peni, I don't want to see you preaching. I want to see you, and I want to see how the gods move in the church. Ko e hā e ʻuhinga? ʻOku ou faʻa maʻu ke u sio ʻoku ʻā ha kui, ʻoku ʻeveʻeva ha pipiki, ē? ʻOku sai ha mofi, ē? Niʻihi ko eni ʻoku fiu hanu holo ko ē he kovi e totongi laʻisima. ʻOku ʻalu pē ʻo maʻu haʻane foʻi ngāue lelei ia ʻaʻana. Amen? Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. And this year, ʻikai ke u ʻilo pe liliu ʻafē ʻa e foʻi fakakaukau ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomi kiate au he ʻOtua. And this year, I want to see how the Holy Spirit move in the church, move in the Pacific, move in the world. Ko e ʻuhinga, he kuo vave ke toe foki mai e ʻEiki. Te tau lotu, lotu pehē ai pē. ʻOmai pē worship, foki pē ʻo tau kapekape ʻi ʻapi. Ē? ʻOmai pē worship, ka tau foki pē ko e loi mo e lau mo e kapekape, ʻoku ʻikai pē ke tuku ia. ʻOku ʻikai ke pehē hotau siasi ia ʻo tautolu. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ko e potu folofola ʻaku he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke u faʻa manako au he lau lōloa ko ē ngaahi lēsoni. ʻOku ou saiʻia pē au ia he ʻai pē ha kiʻi meʻa nounou pē, ē? ʻI he tohi ʻa Luke, In the book of Luke, vahe 2, chapter 2, pea ko e veesi 2. Verse 2. ʻOku pehē hono fakalea. It says, Pea naʻe foki ʻa Sīsū, pea mo e ivi ʻo e Laumālie. Pea naʻe foki ʻa Sīsū mo e ivi ʻo e Laumālie. Pea ko e koloa ia ʻoku tuku he ʻEiki hoku loto ke u tuku hotau lotolotonga. Mou ʻilo ʻa Sīsū, hisitōlia ko ē ʻene moʻui, The history of the life of Jesus. Tama pē ia naʻe ʻalu holo pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e kaveinga pē ʻaku he efiafi ni ʻoku ou pehē, ʻi he 2025. In 2025. Move with the power of the Holy Spirit. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. He ʻoku moʻoni e lau ʻa e finemotuʻa Siasi Tonga. Hanga ia ʻo lau e 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, tanga finemotuʻa. Ko lau atu ʻeku veesi lauloto, ʻio, ʻai. Kapau ʻia Kalaisi ha taha, ʻe mole atu e ngaahi meʻa foʻou, kae haʻu pē ngaahi meʻa motuʻa. Ko e mole atu e motuʻa kae haʻu e foʻou. The old is gone and the new is here. Ko ʻetau lotu ko e pō fakaʻosi taʻu mo e tangi ʻoku ʻikai ke kei holoholo ʻaki ʻetau tafi pupuha. ʻOsi pē ko ē ko ʻetau foki pē ki ʻapi, ko e fakauloulo pē ʻema tau te kei pē ke tuku ia. Ē? Hallelujah. Praise the Lord. Hisitōlia ko Sīsū, In the history of Jesus, titeila ʻaupito he kau fai kosipeli ia. It was very detailed. Kamata ia meia Sione Papitaiso, haʻu lahi ʻaupito ko Luke ko e tama lahi ʻene fakamatala. And even in the book of Luke, Haʻu ko ē ko hono taʻu 12. He was 12 years old, pea mole ia. Jesus went to the temple and he was lost there. Taʻu ʻe 30 ʻa Sīsū pea toki mate. ʻIlo ʻe foki mai ko ē ke papitaiso, toki foki mai ko e taʻu 30. Taʻu 12 pē naʻe hiki he kosipeli. Puli ia he taʻu 18. Ko ia? Recorded in the Bibles. Pea ko ʻene foki mai ko ia. And when he returned, Talamai naʻe ʻalu ʻo papitaiso. He said he went and was baptized. ʻOku tau mamahiʻi foki e papi vai lahi. Ko au naʻe papi au he tamai he ko e faifekau Uēsiliana, he Uēsiliana, papi tuluʻi pē au. ʻAlu hake au ʻilo ko e papi, naʻe papi ʻa Sīsū he vai lahi, ko taku, ʻave au ki he vai lahi. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻe lolomi he faifekau e tokotaha ko ia ke puli e ngutu, ke puli he vai, heʻikai pē ke puli ia. Hā e meʻa ʻoku puli ngataʻa ai? He ko e laʻi ngutu ia ʻoku lea mālohi ko ē ki he mali. Pea sai pē lea ki he mali ka ko e toe lea ki he kau tīkoni mo e kau faifekau. Naʻe siana ia naʻe ʻave ia ke papi vai lahi. ʻAlu ko ē motuʻa ia ʻo fakangota atu ko ē mei aʻu hake ko ē vai ki he vale tātangi motuʻa. Oh, Pastor, I'm sorry. What happened? Can I go back? Ko ʻeku vale tā ni ʻaku kuo ngalo pē tau sese. Tangi faifekau. Ka ʻikai ke u papi fakataha koe mo vale tā, ʻikai ke u papi au koe. Ko hono ʻuhinga, he ko hono ʻOtua ē naʻe faʻo ʻene vale tā. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Taimi ko ē naʻe ʻi he vai Soatani ʻa Sīsū, When Jesus was at the River Jordan, naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. When he was baptized, the Holy Spirit of God ascended on a dove. Ko e ʻaho ni, Today, mamafa e ngaahi siasi, ko e talamai pē Tohi Tapu vave haʻu ʻa Sīsū, vela pē ʻa e ʻai, mo vela fē, mo vela fē, ka tau kei fetakai pē tautolu. ʻAi ke tau langa hotau falelotu, pea langa hotau holo, pea kilini ʻapu atu ʻa koe, kae ʻikai ke kilini ʻapu hotau laumālie. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi ko ē naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. When Jesus was there, Naʻe papitaiso laumālie mo papitaiso vai. He was baptized in water. Manatuʻi ko e papitaiso ko ē maʻu mei he faifekau ko e papitaiso pē ha taha fakatomala. ʻIkai ke papitaiso vai ʻa Sīsū ʻe fakataumuʻa ke fakatomala, he ko e ʻOtua ia. Jesus did not be baptized out of repentance because he is the Son of God. Ka naʻe papitaiso ia ko hono fakanofo ia ki he ngāue. But it was his anointing. ʻIkai ke ʻilo pe kuo ʻosi fai ʻetau fakanofo lakanga ko ē ki he taʻu ni. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke haʻu ko ē ke lotu pē faifekau ka ko e fiemaʻu ia ke haʻu ko ē fonu he Laumālie. Ka tau sio he meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Let the Spirit move. Hallelujah. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Hake atu pē ko ē ʻa Sīsū ʻi he tafaʻaki Soatani ko ē ha taha ko eni. Hake atu pē ko ia ʻo kamata ko eni ʻalu. Kuo ala ki he kui, kuo ala ke hili ʻaku maʻa, kuo lea kia Lāsalosi, fonualoto ʻe fā, kuo toe tuʻu mai. Why? Because the power of the Holy Spirit. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu heʻetau lotu. That is what we need in our prayer life. Tapu mo houʻeiki. Tapu mo houʻeiki faifekau. Pea te mau ō ke mautolu kau faifekau ke mautolu houʻeiki, mautolu fakataha mo houʻeiki fonua. Tapu mo houʻeiki malanga, tapu mo houʻeiki fefine. Siʻi te tau houʻeiki kātoa ka ko hai ʻalu. Hallelujah. Mou ʻilo, ko e taha ia masivaʻanga ʻaho ni. ʻOsi ʻilo pē moutolu e folofola, he ʻoku faʻa ako moutolu mo faifekau. Ko e lea ko ē ʻa Paula kia Tīmote ke vave toe foki mai e ʻEiki. Talaange ʻe Paula, Tīmote, ʻilo e kuonga fakaʻosi ʻe lahi ange tokanga ʻa e puleʻanga mo e lotu ki he paʻanga heʻenau tokanga ki he Laumālie. Saiʻia he fakalea ko ē ʻetau paaki. Ē, talamai, nau piki nautolu he ngeʻesi kae tuku ange hā? Mālohi. Hoi, hoi. Ka ko e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Faitā mai fanga kiʻi kau faifekau naʻe 1 miliona nau misi ko e ʻai ko ā ke hā? ʻAi 1 miliona ke hā? Tā mai mo ha taha naʻa ne tali ʻa Sīsū. Tā mai mo ha taha naʻe papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Praise the Lord. Tangata ke paʻanga ke hā? ʻI ai e siana ko Howard Hughes ʻi ʻAmelika. This man named Howard Hughes in America. Multi-billionaire. He's a multi-billionaire. Ko ʻene pisinisi ʻana ia ʻikai ke pisinisi fakatau fale ia. Pisinisi fakatau tangikē tau pē ia mo pisinisi fakatau vakapuna ki he tau. His business in selling defense. And you can count about it. You can figure it out. Pe ko e faʻahinga paʻanga fēfē ʻoku maʻu he siana. Ka ʻoku fai e talanoa ko eni, he ko ʻene kole ki hono foha. Son. This was his query to his son. When I die, hanga ʻo kiʻi fakaava e kōfini ko ē feʻunga mo hoku nima. Pea ke fakahaʻele au ki faʻitoka fuʻu loli māʻolunga, ke sio mai ʻAmelika he TV kau. Ko Hughes eni ko ē naʻe pisinisi laulau miliona. Nothing at all. Ko e ʻalu ki faʻitoka. When we go to the grave, there is nothing that we will take with us. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi. Thank you, Jesus. Help us, Lord. Kuo piki e lotu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole atu faifekau, tau lotu ki Tonga, ki he puleʻanga foʻou ko eni. I request to you that we would pray for our country, for Tonga. Fakatuʻutāmaki. Saiʻia au kapau ʻe aʻu atu ʻeku malanga ʻo nau fanongo mai. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e kai e paʻanga puleʻanga. Mou ʻilo e fakatuʻutāmaki ʻo e lotu, he kuo nau tali ʻi Tonga, he ngaahi siasi faka-Kalisitiane ni, ʻa e mali pē ʻa e tangata mo e tangata, pea mo e fefine. ʻE ona he ta nofo mamahi. ʻOku ou kole atu ke tau lotu mo tau kiʻi fonua. He ko e kātoa e ʻū meʻa ko eni, ʻikai ke tupunga ai ʻoku nau manumanu nautolu ki ha kā, pe ʻoku nau manumanu ki ha toe meʻa, ko e manumanu paʻanga pē. Why they allow it to happen? Because they need money. They need power. Tau kei nofo pē fakakaukau ko ē ʻo e veesi ʻoku pehē. Nau pipiki he ngeʻesi, kae tukuange ʻa e mālohi. They've clung on to the fall and let go of the power. Ko e ʻuhi pē ʻoku lea mai e Laumālie kiate au, ʻosi feʻunga ʻetau malanga. Thank you, Jesus. Ko e foki pē ki he meʻa ko eni. Kiʻi talanoa siʻisiʻi pē ki ai. Mou ʻilo e masivaʻanga ʻo e fakatupu. Talamai naʻe hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻohake fakatupu. ʻI ai e meʻa ʻe tolu ai. Ka ʻoku ou saiʻia ange ke talanoa ʻi he lea fakapapālangi. Ko e māmani, first of all, naʻe lala, empty. Maomaonganoa, empty. Pea ko eni ʻi hia te ke fiefiemālie pē ko ia, hoʻo haʻu empty ki he lotu. Malanga pē mo empty pē. Ko u fai ʻeku ako Tohi Tapu ʻanepō, ʻikai ke u tala atu ʻa e siasi. Ko e tanga nautolu. Ko moutolu kau malanga, ko mou malanga, mou ō mai moutolu ʻo hae kapa pulu, ʻo kai ʻa e ko e tama ngaahi lū. Pea tanga, pea ko e haʻu mo e nesikapa, he ko ha, ʻosi ʻilo moutolu kau meʻa kai nesikapa ko ē ʻi Tonga. ʻOku ke pehē ko e kau meʻa pehē mautolu. Meʻa ʻoku mau fiemaʻu. ʻOku mau fiemaʻu ʻa e reality ʻo e ʻOtua. ʻA e uhoʻi moʻui ʻa e ʻOtua. Mau fiemaʻu ʻe mautolu e Laumālie Māʻoniʻoni. Taimi ko ē naʻe ʻi ai e Laumālie, pea folofola ke maama mai, pea naʻe maama, pea fonu ʻa māmani. Why? Potu ʻoku ʻi ai e laumālie ʻoku ʻi ai e fonu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hela e kau worship he hiva, kapau naʻa tau fonu finemātuʻa naʻa tau lele mai, lele holo ʻi muʻa. ʻE? Ko e fakaʻilonga maha ke, praise the Lord, praise the Lord. Fiemaʻu ia ke ʻaho tau sio ki he tafe e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai te ke toe mā, ʻikai ke tamai koe. Au ia kau, ʻoku ou vaivai au ia. Tau sio mai ho foʻi hopo ko ē ki he mīsini ke ʻalu ʻo toʻo silini. ʻAtu ko ē ke tau worship. Fakamolemole pē. For me, I can see, I can feel the empty from your heart. Talamai Saame 100. Fakamolemole pē ʻoku lahi e ngaahi veesi lauloto ʻi he paaki ʻe taha. Pehē Saame 100 veesi ʻuluaki. Mou mavava ki he ʻOtua, ngaahi fonua kotoa pē. Pea tauhi ʻa Sihova ʻi he fiefia. ʻOua ke ʻalu atu ʻo hani ʻo lī atu ha tola 800 pe ko e 1500 he vahe uike. Oh, hallelujah, hallelujah. Pea ke haʻu koe ki heʻetau worship. Hallelujah. Praise the Lord. Ko e foʻi meʻa ko hono ua, ko e talamai ʻoku formless. ʻE? Naʻe kē ongo fakaleiti Vavaʻu. Ko e anga pē ia e talanoa. Ko au ia naʻe fāʻeleʻi ʻi Vavaʻu pe ko e tamasiʻi Vavaʻu au. Pea pehē ange leva fakaleiti, ui! Mataʻi meʻa! Pehē ange leva fakaleiti ʻe taha, ui! Mataʻi taʻemahino! ʻE? ʻA ia ko e formless, ʻoku taʻemahino pe ʻoku fokotuʻu ki he hā. ʻIlo taimi ko ē naʻe teʻeki ke tau tali ʻa Sīsū, ʻikai ke pau koe pe ʻoku ke hā. Pe ʻoku ke Pepsi, pe ʻoku ke Coca-Cola. Pe ʻoku ke lēmani, pe ʻoku ke Fanta. ʻE? Fakakaukau atu e faifekau ʻoku ke Fanta, lī atu ʻoku ke lēmani mai koe ia. Hallelujah! Ko mou pehē, ui, kana ʻale faifekau ia talanoa ka pē naʻa lahi meʻa ʻoku hoko ʻi he siasi. No. Meʻa pē eni ʻoku talamai ʻe he Laumālie. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Palopalema ʻuluaki, empty. Palopalema ua, formless. Palopalema ko ē hono tolu, ko e darkness. Ngaahi meʻa ko eni, kapau heʻikai ke ʻi ai e Laumālie, ʻoku ou kole atu, ʻe tuʻu e siasi ko eni ʻo taʻu 200 heʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa hoko. Ka ʻoua leva pē ko ʻetau faʻa. Pe ko e fiha eni, malanga faifekau mo kole atu. Moʻoni e lau ʻa e himi Uēsiliana, ka ko hoʻo pulutaki koe. Ha meʻa ʻoku ke toe faifai māmālie ai. ʻO sio ki he loʻimata kau pilionea ko eni mo e kau milionea ʻo ʻAmelika. ʻE? Tau fakafepaki ki he ʻOtua. Tutu he ʻOtua. ʻA ia ko e pehē mai ʻAmelika, ʻAositelēlia, ka ʻikai ke mou ongo mo moutolu te u tutu moutolu. ʻOua te ke fakakaukau koe ki he fuʻu afi ko ē ʻi LA, fakakaukau koe ki heli he vela mau pē. Tau pasipasi ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kātoa tautolu ia ko eni, heʻikai ke tau ʻalu tautolu ki ai. Talaange ki he tokotaha ko ena ko hoto mataʻu, heʻikai ke tau ʻalu tautolu ki ai. Talaange ki ai, talaange ki ai. Hallelujah! Amen. Ko e meʻa fakaʻosi ʻaupito. Ko e faʻu ko ē ʻe Paula e tohi ʻuluaki Kolinitō. Ko e tali ʻa Paula ki he siana ko Koloi naʻe tohi mai mei he siasi Kolinitō. Talamai ki ai, Paula, ko e hā hoʻo lau ki he ngāueʻaki ko eni ʻa e gift of the Holy Spirit? Talaange ʻe Paula ʻi he vahe 12, veesi ʻuluaki. ʻOku ou loto ke ʻoua te mou taʻeʻilo. Hanga ʻo ʻilo ʻa e meʻaʻofa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE? Veesi 14, pehē he fakalea pā ko e taha. Tuli ki he ʻofa ka ke kakapa ki he mafai fakalaumālie. ʻOku mālie, tuli ki hē, kakapa ki hē. Talaange leva ʻe Paula he vahe 13, sio 12, 14, tau foki mai 13, fakamāʻopoʻopo ʻa Paula, talaange ʻe Paula. Ke ʻilo kapau te ke lea ʻaki e lea ʻa e tangata, ʻuhinga ki he lea kehekehe. Pea ke lea ʻaki e lea ʻa e kau ʻāngelo. Ka ʻikai te ke ʻofa, ko e ukamea ongo koe, ko e simipale tatangi. ʻIloʻi ʻoku totonu ke tau ʻiloa tautolu ko e kakai ʻofa. Ko e hā hono ʻuhinga, he ko e fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ko e hā, ʻuluaki ko e hā, ʻofa. Veesi 13, talamai ʻe Paula. Kapau te ke ʻamanaki pea ke tui ka ʻikai ke maʻu ʻa e ʻofa. Mautolu kuo ʻosi lahi ʻemau ngaahi meʻaʻofa. Mau hiva, mau malanga, faiako. Ka ko e fanafana mai pē, fanafana pē finemātuʻa, foʻi talanoa kuo ʻosi fanongo ki ai. Ko e mālie meʻa ʻoku tokoto ʻi falemahaki. Ē, kau fonu ho ualeta. Ha meʻa ʻoku ke sītuʻa ai, ko ho taʻeʻofa. ʻOua te ke mafataki koe ki he ngaahi gift ʻoatu ʻe he Holy Spirit ka ko e fiemaʻu ko ia ke ke ʻofa. He ko e meʻa ia kakato e ngāue ki he siasi, ka ke malanga mālie, ʻosi faʻa lea kiate au ia e meʻa ko eni. Tuku e malanga mālie ia. ʻAi ʻe koe, takai atu ʻi kolo, tangutu ai e kau tama ko ena he toumuʻa pē mā, afe koe ai. Pau ange ia. He ko e hā e lau ʻa Sīsū, ko e fai pē ʻe he taha ʻo faʻahinga mamaʻo ko e fai tonu mai kiate au. ʻA e ʻofa ia ʻoku pau. Tuku e haʻu hao fāmili mei Tonga pea ke sio lalo. Ke lava ko e haʻu mei Tonga. ʻA Tonga naʻa ke tupu ai. Naʻe ʻikai ke ke meʻa pehē naʻa ka ko Tonga. ʻUhinga foki ko ʻetau sio lalo. Pea ko, he haʻu ʻo faifai lelei hifo. ʻAlu pē taimi ia mo ʻalu hake pē ho kai ʻau ia, mo ho teunga ko ē ʻoku ke tui ke ke mataʻi faikehe mai. Ko e fakamanatu atu kia moutolu. Taimi ko ē naʻe ngāue ai ʻa Sīsū, naʻa ne ngāue ʻaki e faiako. Naʻa ne malanga. Naʻe fakamoʻui mahaki. Teʻeki ke ʻi ai ha taha pehē ʻi māmani. Ka ko e fakamāʻopoʻopo ʻene moʻui. ʻE haʻu ia ki he kolosi ʻo foaki ʻene moʻui. Koeʻuhi ko koe mo au. Ke fakahā ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kole ki he kau tā meʻa ke mou haʻu ki he meʻalea. Pea ko e fakaafe ʻaku he ʻaho ni, ʻikai ke u tatau ke ke haʻu ʻo tali ʻa Sīsū. Ko e fakaʻamu ke ke haʻu. ʻE mafai mo e faifekau haʻo lotu ke fakafonu koe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ke maʻu e foʻi meʻa ʻe ua ko eni. You got the gift, you got the fruit of the Holy Spirit. Ka ʻoku ou kole pē ki he kau tā meʻa. Ko e kiʻi hiva pē ko ē ʻe ua ʻoku fai ʻaki ʻeku fakaului pehē ni. Ko e Haleluia. Lolotonga e teuteu e kau hiva, ʻoku ʻikai ke tau tukuange faingamālie. ʻOku ou kole atu. Ko koe ʻoku lea e ʻEiki ki ho loto. ʻOua te ke mā koe. Kātaki mai pē koe ki muʻa ni. Pea ko koe ʻoku ʻikai ke lava meʻa mai ki muʻa ni, meʻa pē koe ʻi lalo hena. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi heni ia. Taimi ni, right now. He wanna move something in you. He wanna move something. Hallelujah. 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 Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ke maʻu e fonu, ke ke fonu. Right now, in the name of Jesus, lift your name up. Fiemaʻu ia ke ke fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Right now, in the name of Jesus, I say, fill in the name of Jesus. Fill in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ua, ʻikai ke ʻi ai ha faifekau ia ʻi haʻane tāpuaki. Ke ke fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻea mai e fua. ʻEa mai e ʻofa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. I say to you in Jesus' name. Fill in the name of Jesus. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Say to you in the name of Jesus. Fill in the power of the Holy Spirit. Fill in the name of Jesus. Right now, I say to you, fill in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Holy Spirit, fill in the name of Jesus. Lord, please fill in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Yes, Father. Fill in the name of Jesus. Fill in the name of Jesus. Hallelujah. Fill in the name of Jesus right now. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Fill in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Fill in the name of Jesus. Tāpuaki mai. Fakafonu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Yes, Lord Jesus. Fakafonu. Hallelujah. Jesus. Fakafetaʻi. Mālō, Jesus. Name of Jesus. Hiki ho nima ki ʻolunga. ʻOku ke fiekaia, ʻoku ke fieinua, ʻoku ke fiemaʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Lea ange ki ai. ʻIkai ke mau lava mautolu atu ka ko e meʻa ia ʻoku fakaʻatā ho loto. Lea faka Sīsū Kalaisi. I say to you in the name of Jesus. Fill in the name of Jesus. Right now. In the power. In the power. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord Jesus. Siʻi faʻē ko eni, fua mai ko eni, tama ko eni. Nau haʻu ki he ʻAfiona ke fakafonu kinautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e lotu faka Sīsū Kalaisi. Fakafonu he ʻAfiona. In the name of Jesus. Lord Jesus. Hallelujah. Fonu he huafa Sīsū Kalaisi. Fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Jesus. Lotu ko e fonu. Mai Laumālie Māʻoniʻoni. Huafa Sīsū Kalaisi. Mālō Sīsū. Ko e lotu atu ʻi he huafa Sīsū Kalaisi. Fill in the name. Yes, Lord. Fakafonu ʻaki e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻAfa. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tautea he angahala. Kae ʻoku lotu atu ki he ʻAfiona. Fakafonu, fakafonu. Right now in the name of Jesus. Jesus. Fill with fire. Hae mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taukapo. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Laumālie Māʻoniʻoni, mei he tolomaka. Ko e taukapo. Haʻu ʻAfiona mo e loto fā. Ka ne maʻu. Fakalotolahi ki he ʻAfiona. Free in the name of Jesus, Lord. In the name of Jesus, I say to you, free in the name of Jesus. Hallelujah. Praise in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. ʻEiki, ʻoku mālō ki he ʻAfiona. Ko e tamaioʻeiki, mo e siʻi fofonga ko eni. Fua mai pē ki he ʻAfiona. ʻO fiemaʻu ʻa e loto. Tāpuaki mai, tāpuaki mai. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus' name. ʻOku ou lotu atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e tāpuaki mai. Jesus, please. For the anointing of the Holy Spirit. Please fill in the name of Jesus, Lord. Fill in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. He is Lord. He is Lord. You have risen from the dead, and He is Lord. Hallelujah. Amen. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Tamai, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ngāue kuo lava he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ke toe uki kimautolu hoʻo folofola. Toe ʻomai ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu. Mau ʻilo ke mau fonu. Toe ʻi ai ha faʻahinga move makehe he taʻu ko eni. Koeʻuhi ko e kolōlia mo e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou meʻa atu ki lalo, meʻa atu ki lalo, meʻa atu ki lalo. Tuku ange e faingamālie ko eni ki he tangataʻeiki faifekau. Fakamolemole. Ke ne meʻa mai ʻo fakaʻosi ʻetau ngāue. Praise the Lord. Tau toe fakapasipasi toe lelei. Kole Pule pē ki he ʻAsa fēfē ke toʻo mai ʻetau kiʻi meʻa tānaki meʻaʻofa. ʻEtau tāpuakiʻi ai pē tangata malanga ʻo e ʻaho ni. Ko e fakakoloa lahi kiate kitautolu. ʻIo. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau fanongo kiate kinautolu kakai ʻoku nau aʻusia e taʻu lahi ʻenau ngāue maʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻalu he ngaahi feituʻu kehekehe. Faʻahinga naʻe ō ʻo aʻu ki Solomone mo meʻa, iku mole ai pē moʻui ia. ʻIkai ke nau toe foki ki ʻapi. ʻOku pehē ʻa e ʻalu ʻa e kau fakamisinale mo kinautolu ko ē naʻa nau loto ʻaki. Ko hono ʻuhinga pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fēfē nai ʻa koe ʻi he ʻaho ko eni, ē? Ko e faʻahinga loto ia ʻoku fiemaʻu he ʻEiki ke tau ʻalu mo ia. Ko e kiʻi mamahi ʻo e maama ko eni ia ʻoku ʻikai ke fakahoa ia pea mo e tāpuaki lahi ʻo hēvani ʻoku teuteu mai. Tā mai pē ʻetau foʻi hiva ʻe taha. Sikaka e tānaki. ʻE fai ha foaki pale ʻi he langi kalauni ne foaki mai ʻe Tamai, he ko e ʻaho ʻo e mavava pea mo e ʻaho ia ʻo e fiefia lahi. ʻE fai ha foaki pale ʻi he langi kalauni ne foaki mai ʻe Tamai, he ko e ʻaho ʻo e mavava pea mo e ʻaho ia ʻo e fiefia lahi. Te ta ui hono matapā, fakakakato ʻene talaʻofa. ʻE veve hono hala koula, feohi pea mo e ʻOtua. Ko e selafimi ʻe ʻi ai, ke ta kaungā fakafetaʻi. Tau hū ki he nofoʻa masani, ʻo fiefia pē ʻi ai. Tatalo atu. Te u tatalo atu pea ke tatalo mai, te u malimali atu pea ke malimali mai, te ta puke nima ʻa e fiefia mo faʻahi he taloni ʻo e Lami. Te u tatalo atu pea ke tatalo mai, te u malimali atu pea ke malimali mai, te ta puke nima ʻa e fiefia mo faʻahi he taloni ʻo e Lami. Te ta ui hono matapā, fakakakato ʻene talaʻofa. ʻE veve hono hala koula, feohi pea mo e ʻOtua. Ko e selafimi ʻe ʻi ai, ke ta kaungā fakafetaʻi. Tau hū ʻi hono nofoʻa masani, ʻo fiefia pē ʻi ai. Hota teunga, hota teunga te ta tui ʻoku langilangiʻia, ʻi na paki pea ʻasini.